Sslam n Lmasiḥ fell-awen, ay atma d tiyessetmatin. Lbaraka n Lmasiḥ ɣef yal yiwen, ɣef yal yiwet. Yettubarek yisem n Lmasiḥ, yettubarek yisem ugellid igelliden. Yasuɛ Lmasiḥ i ɣ-d-yeǧǧan agerruj, agerruj ur nfennu ara, yellan d awal-is. Awal n tudert, awal i ɣ-isseḥlayen, awal i ɣ-isseǧhaden, awal swis ad ngemmu di liman, awal swis i nettusellek, awal swis ad ndum di tidet deg ubrid n leslak. Amen. Yettubarek yisem n Lmasiḥ. Alleluya. Ad nɣer kra n tseddarin deg wawal n Sidi Ṛebbi. I tebrat n Timuti, i Timuti neẓra d akken d Lmasiḥ i s-d-ihedṛen seg imi n Bulus, i s-d-yennan imeslayen, amek i ilaq ad iddu, amek i ilaq ad ilḥu di leqdic-ines, di tudert-ines, acu d imenɣi-ines. I ma nɣer tibratin-agi, naf aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, ma yiwet si leḥwayeǧ i d-ibanen mliḥ, Bulus ihḍer-d ɣef lewqat ineggura, amek ara tili liḥala n imasiḥiyen di lewqat ineggura, acu sselmed ara yilin di lewqat ineggura, sselmed n lekdeb, segmi ad nleḥḥu ar taggara n lewqat, aselmed n tidet ad iwɛer bac akka ad yettwaqbel, tidet ad tewɛer bac akken ad tettwaḥrez. Nekk ɣef wayagi i ilaq ad nesselḥ iman-nneɣ, ad nessels iman-nneɣ s tezmert n Lmasiḥ, s tezmert n wawal-is, iwakken ad neṭṭef alamma d taggara. Di tebrat-agi tis snat, deg ixef wis 4, Bulus yenna-yas i Timuti: "Ad k-ssutreɣ ɣef wudem n Ṛebbi d Yasuɛ Lmasiḥ ara iḥasben wid yeddren d wid yemmuten, ilmend n wass n tuɣalin n tgeldit-is. Beccer awal n Sidi Ṛebbi, ama di teswiɛin yelhan, ama di teswiɛin iweɛṛen, ssefhem, llum, nhu, sselmed s ṣṣber d leɛqel." Tagi d lewṣaya i s-d-ifka Sidi Ṛebbi i Timuti seg imi n Bulus. Ini-as axaṭer ad d-yaweḍ lweqt, axaṭer ad d-yaweḍ lweqt anda kra n yimdanen ur zmiren ad slen i uselmed n tidet. Lmeɛna ad tebɛen lebɣi n tnefsit-nsen, ad sbedden lecyux ara sen-d-ihedṛen ayen kan i sen-iɛeǧben, ad sɛuẓẓgen iman-nsen ɣef tidet, ad rren ddehn-nsen ɣer tmucuha. Akka d liḥala, amek i s-d-yenna Paul i Timuti, ma nuɣal ar deffir, ixef wis 3, tiseddarin tineggura, yenna-yas-d belli seg wasmi telliḍ d ameẓyan i tessneḍ Tira Iqedsen, yis-sent ara tesɛuḍ lefhama yettawin ɣer leslak di liman di Lmasiḥ. Yerna belli s wawal n Sidi Ṛebbi, s Tira Iqedsen, ad neḥrez liman, neɣ ad neḥrez leslak s liman di Yasuɛ Lmasiḥ. S wawal n tidet, s Tira Iqedsen. Yettkemmil dagi, yal Tira Iqedsen sɣur Ṛebbi d-tekka, yerna twulem i uselmed, i usefhem, i nnhu akked ttrebga deg ubrid n lḥeqq. Wakken yal aqeddac n Sidi Ṛebbi ad yili d amdan ikemlen, i iwulmen i yal ccɣel yelhan. Amen. Kif wacu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, yefka-yaneɣ-d amek ara yilin yemdanen. Dagi Paul issen Tira Iqedsen, issen awal seg wasmi yella d ameẓyan, yettuṛebba-d s wawal n Sidi Ṛebbi. Bulus ihḍer-as-d sɣur Sidi Ṛebbi, ihḍer-as-d i Timuti amek ara yilin yemdanen i lewqat ineggura, donc d ussan iweɛṛen, d ussan iṣeɛben. Xaṭer imdanen ad rren ddehn-nsen ɣer tmucuha, s ayen ur nelli ara deg wawal n Sidi Ṛebbi. Twalam? Acu i yi-iɛeǧben di tseddarin-agi, s-iqqar kečč beccer awal n Sidi Ṛebbi, ama d tiswiɛin yelhan, ama d tiswiɛin iweɛṛen, ssefhem, llum, nhu, sselmed s ṣṣber d leɛqel. Beccer awal n Sidi Ṛebbi. Twalam ay atma tiyessetmatin? S-iqqar beccer awal n Sidi Ṛebbi. Meɛna ilaq ad yettubeccer wawal n Sidi Ṛebbi, axaṭer s wawal n Sidi Ṛebbi kan i nezmer ad neɛqel, swis i nezmer ad nefreq gar wayen yellan n Lmasiḥ d wayen ur nelli ara. Ur nezmir ad neɛqel mebla awal n Sidi Ṛebbi. Axaṭer kra n wayen ara nwali deg nnejmuyaɛ, kra n wayen ara nwali di tikli-nneɣ akked wiyaḍ, akked yemdanen, di Lmasiḥ, di tudert-nneɣ n yal ass, ayen akk ara d-nɛic, ayen akk ara nsel, ayen akk ara nwali, ilaq ad t-id-nawi ar s awal n Sidi Ṛebbi, iwakken ad nẓer ma d tidet neɣ mačči d tidet. Lameɛna, acu i yettuɣaḍ lḥal? Acu i yettuɣaḍ lḥal? Axaṭer d akken ad nwali d akken awal n Sidi Ṛebbi yenna-d imdanen sɛuẓẓgen iman-nsen ɣef tidet. Lmeɛna-ines, ad ttḥessisen i yimdanen, neɣ ad ttḥessisen i wigad yettarran iman-nsen d iqeddacen ur llin ara, neɣ iqeddacen ileḥḥun s tnefsit, xaṭer ad d-sbedden, xaṭer ad d-yaweḍ lweqt, kra n yemdanen, xaṭer ad d-yaweḍ lweqt anda kra n yemdanen ur zmiren ad slen i uselmed n tidet, ma ad tebɛen lebɣi n tnefsit-nsen, ad sbedden lecyux ad sen-ihḍren ayen kan i sen-iɛeǧben. Lmeɛna-s imdanen ad ttqelliben kan ayen i sen-iɛeǧben, ayen yeffɣen fell-asen. Iẓam ayen yeffɣen ɣef umdan, d ayen icudden ɣer tnefsit, ayen icudden ɣer tgelda n cciṭan, d ayen icudden ɣer ayen yeffɣen i lebɣi n Sidi Ṛebbi. Et Paul ini-as, Bulus ini-as di Timuti, ini-as ad ssuɛẓgen iman-nsen ɣef tidet, ad rren ddehn-nsen ar tmucuha. S taɛrabt nezmer ad nwali amek iqqar: فيصرفون مسامعهم عن الحق وينحرفون إلى الخرافات. S tṛumit les fables, s taɛrabt lxurafat, d axerref. Lakin ɣur-neɣ akken i k-yettxerrif yiwen. Donc imdanen ad rren iman-nsen ar tmucuha, ar les fables. Leḥwayeǧ ur nemɛin ara. Leḥwayeǧ ur nelli ara d wawal n Sidi Ṛebbi. Leḥwayeǧ yellan zdat wawal n Sidi Ṛebbi d lmut, d ddnub, ayen yellan n ṭṭlam, tigelda n cciṭan, ayen icudden s iṛebbiten n lekdeb, ayen icudden ar l'idolâtrie, ayen ur ncudd ara, mačči d ayen icudden ar usawal n Lmasiḥ, mačči s ayen icudden ar lɛibada n Lmasiḥ neɣ ar tmuɣli n Lmasiḥ, meɛna d ayen ara d-ijebden tamuɣli-nneɣ si Lmasiḥ, ad tt-yerr ar deffir. Di lewqat ineggura, di tebrat tamezwarut n Paul i Timothée, ini-as-d ad d-yaweḍ lweqt anga imdanen aṭas i wexxren ɣef liman, axaṭer ad ten-ɣurren wat sin wudmawen yettbecciren aselmed n lejnun. Kma nwali akk lecɣal-agi, neɛqel belli lewqat ineggura. Axaṭer tidet, imasiḥiyen, lḥaǧa i iweɛren, lḥaǧa i d-ibanen ass-agi ɣur-neɣ, di tmurt-nneɣ, imasiḥiyen ur nettmuqul ara, ur nettmuqul ara acu yuran deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ur nettmuqul ara ayen iḍerrun, ma yura deg wawal n Sidi Ṛebbi, ayen yettwaxdamen, tiẓulla yettwaxdamen, amek ad ttwaxdament, ayen akk ad nettɛici, ayen akk iḍerrun, ur nettmuqul ara, ur t-id-nettawi ara s awal n Sidi Ṛebbi. Umayen-agi iɛeddan i d-teḥka yiwet n weltma-tneɣ, teḥwaǧ taẓallit, truḥ s anejmuɛ aṭas-agi, mi akken llan inejmuɛ, ixxamen yeldin, ixxamen-agi ɣelqen tura. Donc truḥ, tella tin i s-d-yennan gar tigad iqedcen, as-teqqar ddem-d lmelḥ, txedmeḍ-t deg uxxam. Wagi mačči d l'Évangile, wagi mačči d Linǧil n Lmasiḥ. Awal n Sidi Ṛebbi a ɣ-inhu i wakken ad neẓẓal, i wakken ad nesɛu liman, ad nesɛu lettkal di Lmasiḥ, ad neẓẓal s yisem n Lmasiḥ. Mačči s wayen nniḍen. Kra n wayen ad d-ikecmen gar-aɣ d Lmasiḥ, d liman-nneɣ d Lmasiḥ, i wakken ad nerr tamuɣli-nneɣ s ayen nniḍen, ad yuɣal mačči d Linǧil n Lmasiḥ. Ma ayen yettuɣaḍen, a wen-qqareɣ, imasiḥiyen ass-agi ur ttmuqulen ara di tira. Ur ttmuqulen ara est-ce que ayen yettwaselmaden, ayen yettwaxdamen yella di tira. Ma twalaḍ imasiḥiyen ad ttedmen tiqaraɛin n zzit, yella win asen-d-iqqaren, as-yini ad neẓẓallet, ddem-d taqarɛet n zzit, sers-itt-id zdat-k, kkes-as aɣummu. Ad neẓẓal. Après ad tdehneḍ iman-ik, neɣ ad tesweḍ, neɣ ad txedmeḍ. Wagi akk d ssḥar, mačči d Linǧil n Lmasiḥ, ay atmaten. Ad nḥader iman-nneɣ. Lmasiḥ ur ibeccer ara ayagi. Inelmaden ur beccren ara ayagi. Bulus ur yettmuddu ara tiqarɛin n zzit i yimdanen, Buṭrus kif kif, Lmasiḥ kif kif. Ur tettafeḍ ara imdanen ttbabban tiqarɛin n zzit s inejmuyaɛ bac ad t-id-barken, neɣ zeɛma ad ẓẓallen fell-as d iqeddacen. Zzit lmemsuḥ neɣ d lekdeb. Et le pire, ma twalaḍ imdanen ttabaɛen wigad aqeddac, neɣ win yettinin iman-is d aqeddac, yessexdam aman n win yemmuten. TB Joshua, ad twaliḍ argaz aqbayli, neɣ win d-iqqaren d amasiḥi d aqbayli, ad iddem, ad issexdem aman n TB Joshua, bac akkenni, bac kan ad iẓẓal ɣef ḥellu neɣ ɣef userreḥ. Wagi d lekdeb wagi. Ur tettafem ara Bulus neɣ Buṭrus xedmen lecɣal-agi. Wwin-d aman n win yemmuten. Donc ad nḥader iman-nneɣ ay atmaten, a tiyessetmatin. Xaṭer Axaṭer wagi, lecɣal-agi akk d ssḥar. Aman yettnuzun di Nigeria, neɣ lecɣal-agi akk xeddmen irkelli. Wagi akk d ssḥar, ay aytma neɣ tiyessetmatin. Ad tesleḍ i yiwen ad k-iqqar, ad s-yini i yiwen rucca-k s waman n TB Joshua tettuserrḥeḍ, neɣ ttwakeflen-d lerwaḥ yellan deg-k, d Linǧil wagi, wagi mačči d Linǧil ay atmaten. Wagi lxurafat. Wagi d ssḥar, wagi d iḥeckulen. Ɣef wayagi i d-yewwi lḥal, ilaq ad nettmuqul s ayen yuran. Ilaq ad nettmuqul d acu i yuran, ilaq ad nini, ḥemmleɣ yiwet n tseddart i yellan di Lecɣal n Imceggɛen, ixef wis 17, taseddart tis 10 akked tis 11. Acu i k-yenna wawal n Sidi Ṛebbi? Mi d-yewweḍ yiḍ, atmaten sserwen Bulus d Silas ɣer temdint n Biri. Mi yiwḍen, kecmen ɣer lǧameɛ n wat Isṛayil. Lɣaci n dinna steṛḥben yis-sen axir n wid n temdint n Tisalunik. Qeblen awal n Ṛebbi s wul yeṣfan, kul ass ttnadin di Tira Iqedsen, kan ad walin ma yella d tidet yella di Tira wayen i d-qqaren. Aṭas seg-sen i yumnen, gar-asen Iyunaniyen, aṭas n tlawin n laṣel n yergazen nniḍen i yumnen daɣen. Dagi ad nwali Bulus d Silas rewlen-d si Tisalunik. Après mi d-wwḍen ɣer temdint n Biri, steṛḥben yis-sen. Awal n Sidi Ṛebbi dagi i k-iqqar, lɣaci n dinna steṛḥben yis-sen axir n wid n temdint n Tisalunik. Qeblen awal n Sidi Ṛebbi. Qeblen awal n Sidi Ṛebbi. S taɛrabt iqqar: قبلوا الكلمة. Ḥaǧa tamezwarut ilaq d awal n Sidi Ṛebbi yettubecren. D awal n Sidi Ṛebbi i yettubecren. Ayen akken yettwaxdamen, neɣ ayen akken, est-ce que icudd s aselmed n wawal n Sidi Ṛebbi, ayen akken ad ttwaliɣ neɣ ala? Est-ce que uselmed deg wawal n Sidi Ṛebbi, ayen akken ad ttwaliɣ yettwaxdam, ṣṣenf-nni n tẓallit, neɣ s leḥwayeǧ-nni ad ttwaliɣ neɣ deg waya ad ttekkiɣ, llant deg wawal n Sidi Ṛebbi neɣ ulac-itent? Donc ad nḥader iman-nneɣ, aytma tiyessetmatin. Ḥaǧa nniḍen i k-iqqar, kul ass ttnadin di Tira Iqedsen, akken ad walin ma yella d tidet yella di Tira wayen i d-qqaren. Ayen yesselmad Bulus, ayen yesselmad Bulus netta d Silas, ad ttmuqulen inelmaden n temdint n Biri, inelmaden n temdint n Biri, ttmuqulen di Tira. Ad tteddmen Tira, ad ttqelliben ma d ṣṣeḥ ayen akka d-iqqar Bulus-agi, ma d ṣṣeḥ neɣ ala. Ass-agi, imasiḥiyen ur ttmuqulen ara di Tira Iqedsen. Amek ara ɛeqlen, neɣ amek ara nesɛu le discernement, amek ara neɛqel ayen d-ikkan sɣur Ṛebbi d wayen ur d-nekki ara sɣur Ṛebbi, ma ur nettmuqul ara di Tira? Aṭas n leḥwayeǧ ad nxeddem s imasiḥiyen. Igway nettekka. Ma nḥemd Ṛebbi, ad neckeṛ ass-agi aṭas n leḥwayeǧ seg wayed neffeɣ. Ur nettmuqul ara, ad nqebbel ayen ad d-qqaren yimdanen. Ad nettarra awal n Ṛebbi di ṭṭerf, amek akka i t-id-yenna di tebṛat n Timuti tis snat, ixef wis 4, yeqqar, ugin aselmed n tidet, neɣ ugin tidet n wawal n Sidi Ṛebbi, ttarran iman-nsen ar lxurafat. Nekk lxurafat irkelli, ma ak-d-yini yiwen, ak-d-yefk taqaɛet n zzit neɣ taqaɛet n waman, ak-yeddem-d lmelḥ, ad tẓalleḍ, ad tesxedmeḍ, wagi mačči d l'Évangile, ay atmaten, wagi mačči d Linǧil n Lmasiḥ. Mačči d Linǧil n Lmasiḥ, ay atmaten. Wagi d lecɣal yettwasexdamen i iṛebbiten n lekdeb. D Lmasiḥ, s yisem n Lmasiḥ i numen, d Lmasiḥ i nettɛebbid, ɣef Lmasiḥ i nettkel, Lmasiḥ iɣelben tazmert n lmut, tazmert n cciṭan ɣef umidag s lmut-is akked ḥeggu-ines, neɣ d tiqerɛin n zzit, neɣ d tiqerɛin n waman ara neɛbed. Neɣ ad neḍfer imdanen yessexdamen aman n TB Joshua n Nigeria. Ad neḍfer Leqbayel yessexdamen aman n TB Joshua i tẓallit. Wagi mačči d Linǧil wagi. Ad nessexdem isem n Lmasiḥ. Yenna-k Lmasiḥ, Ruḥat, atentah licaṛat i ḍefren wid yumnen yis-i. S yisem-iw ad ssufɣen lejnun, s yisem-iw ad hedren titlayin ur nettwassen ara, s yisem-iw ad sersen ifassen-nsen ɣef imuḍan ad ḥlun, s yisem-iw ɣas swan ssem, ɣas ad sen-yettwaxdem wayen n diri, neɣ swan ssem, ulac d acu ara ten-yaɣen. Mais s yisem n Lmasiḥ, ur d-yenni ara s waman n wemdan, neɣ s waman n uqeddac, neɣ n nnbi, neɣ s tqerɛtin n zzit, neɣ s tqerɛin n waman. Annect-agi ur t-id-yenni ara wawal n Sidi Ṛebbi. Ad nwali lecɣal n imceggɛen-agi, ad nwali amek i xedmen inelmaden n temdint n Biri, exactement d acu xedmen. Di tseddart tis 11, ad nwali lḥaǧa tamezwarut, i yeqqar: Ces Juifs avaient des sentiments plus nombreux que ceux de Thessalonique. Ils reçurent la parole avec beaucoup d'empressement. Ils examinaient chaque jour les Écritures pour voir si ce qu'on leur disait était exact. Ad ttmuqulen. Ad nmuqel lḥaǧa tamezwarut, ad nwali, ils reçurent. Ad nwali d acu yellan dagi. Yeqqar dagi, ils reçurent, neɣ mi qeblen awal n Sidi Ṛebbi, acu lmeɛna-ines? Dechomai, s tegrigit, le mot neɣ awal yettwaxedmen, isem-is dechomai. Acu lmeɛna-ines? Prendre avec la main. Ṭṭfen awal-nni i sen-ittubecren s ufus. Saisir, ḥurfen-t. Soulever, refden-t-id. Recevoir, steṛḥben yis. I ma nruḥ ukessar-agi, ad naf recevoir favorablement. Après, tella lḥaǧa i yi-iɛeǧben, prêter l'oreille, embrasser, faire sien. Donc, fkan tameẓẓuɣt-nsen, ṭṭfen-t-id ar ɣur-s, zemḍen-t-id ar ɣur-s s wawal-agi. Steṛḥben s wawal, ldin ulawen-nsen i wawal n Sidi Ṛebbi. Seg imasiḥiyen, la majorité, ur qqaren ara awal n Sidi Ṛebbi, ur ttḥessisen ara i uselmed, ad ttnezzihen kan la vidéo i d-iɛeddan ad slen, ayen walan ad t-ḍefren, ur ttmuqulen ma yura deg wawal n Sidi Ṛebbi neɣ ur yuri ara. Ay atmaten, a tiyessetmatin, ilaq ad nuɣal ar tira. Ad nmuqel ayen yuran. Am inelmaden n temdint n Biri-agi, ata. Lḥaǧa nniḍen ad nwali. Ad k-iqqar, donc, qeblen awal-agi n Sidi Ṛebbi, s wacu? Avec beaucoup d'empressement. D acu-t? Acu ara naf dagi? S le zèle, lmeɛna-s s leḥrara, s ṛṛuḥ. Empressement, penchant, inclination, empressement de l'esprit. Mais awal-agi amezwaru akk i yi-iɛeǧben s leḥrara. Sɛan leḥrara s awal n Sidi Ṛebbi. Ḥaǧa tamezwarut, ldin imeẓẓaɣen-nsen, steṛḥben s wawal n Sidi Ṛebbi. Ḥaǧa tis snat, s leḥrara. Awal nniḍen ad nwali, ils examinent. Wagi imasiḥiyen, ad neṭliq imeẓẓaɣen-nneɣ, ad nettaqbal, am inelmaden n Biri, mi tella yiwet lḥaǧa ur tt-nxeddem ara, neɣ aṭas gar-aneɣ ur tt-xeddmen ara, d acu-tt? Ur tt-examinin ara. Ẓer acu ma qqaren examiner, twalaḍ ma truḥeḍ ɣer ṭṭbib, ad k-examiner, ad k-imuqel irkel yak. Examiner, ad t-id-nwali, d acu lmeɛna-ines, examiner. Anakrino. Anakrino, s tegrigit. Anakrino, examiner ou juger. Ad tqelbeḍ, ad tḥasbeḍ, neɣ amek ad d-tiniḍ, ad tesɛeddiḍ wawal-nni, ad twaliḍ, ad taweḍ ad tmuqleḍ, ad tjujiḍ. Ad txedmeḍ les recherches, faire des recherches, ad tnadiḍ. Acḥal gar-aneɣ ixeddmen les recherches deg wayen ad nsel? Ma nettmuqul di tira, ad nettnadi di tira, neɣ ur nettnadi ara? Ad nettfettic di tira, akka xedmen inelmaden n Biri. Ayen ad nettwali ass-agi, ayen ad nsel gar imasiḥiyen ɣur-neɣ di tmurt. Neɣ ayen ad nettwali di YouTube, neɣ di Facebook, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ di les réunions i nettnejmaɛ, est-ce que ad nettexamini, Ad nesɛedday ayen-nni sawalen Sidi Ṛebbi, ad nesfettic di tira ma yura wayen ad nsel, ayen akken ad d-iḍerrun, ayen akken ad nettwali. Examiner, ad d-ittuɣal, faire des recherches, examiner. Lḥaǧa i yi-iɛeǧben mliḥ, cribler. Yella umeslay-agi, cribler. Asɣerbel, ay atma d yessetma. Yella usɣerbel. Ma tesleḍ i uselmed, ma twaliḍ kra yettwaxdam, k-d-ihḍer yiwen ad ttẓallaɣ, ssexdameɣ aya, ssexdameɣ aya, awi-d ar s awal n Sidi Ṛebbi ma d ṣṣeḥ ayen-nni neɣ ma yura deg wawal n Sidi Ṛebbi neɣ xaṭi. Ayen ur nettwaxdam ara deg wawal n Sidi Ṛebbi, ur t-nxeddem ara. Ayen ur nelli ara deg wawal n Sidi Ṛebbi, ur t-nqebbel ara. Ar walu ay atma d tiyessetmatin, ma twalam lecɣal-agi, ur ttabaɛet ara kan. Parce que lecɣal ad d-ittawin lerwaḥ imeɛfan ar tudert-nneɣ, lejnun ar tudert-nneɣ. Ḥwaǧ ad d-ijebden l'idolâtrie. Aɣ-isbeɛden, ḥwaǧ aɣ-isbeɛden ɣef Lmasiḥ, wakken nɛebbed leḥwayeǧ ixulfen Lmasiḥ, wakken neḍfer Linǧil nniḍen. Lecɣal-agi akk ad d-ittawin. Ilaq ad nesɛeddi deg uɣerbal, ilaq ad nwali, ilaq ad nebḥet. Ad nwali ma d ṣṣeḥ, ayen akka nsel, ayen akka nettwali ma d ṣṣeḥ neɣ ala. D lɛib ay atma tiyessetmatin imasiḥiyen ad ttazzalen, ad ttɛicin s tqerɛayin n zzit. Ad sersen ttkal-nsen ɣef tqerɛet n zzit neɣ ɣef tqerɛet n waman. D lɛib, mačči d Linǧil wagi. Anga tazmert n Lmasiḥ ihi? Tazmert n Lmasiḥ mačči d tqerɛet n zzit i tella. Aqeddac Buṭrus di Lecɣal n Imceggɛen, ini-as tazmert yellan deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ i yeḥla wergaz-agi. S tezmert yellan deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ i yeḥla wergaz-agi, ad t-twalim ass-agi ibedd-d gar-awen. Akka i s-yenna Buṭrus. Buṭrus, akka i ibeccer di Lecɣal n Imceggɛen, ixef wis 4 neɣ ixef wis 3. Deg ixef wis 4. Makken i yesseḥla Yuḥenna akked Yeɛqub mi ẓẓullen ɣef ukrif-nni, yeḥla. Après inelmaden as-qqaren s tezmert n Lmasiḥ. S yisem n Lmasiḥ i yeḥla wergaz-agi. Donc, ilaq ad nḥader iman-nneɣ, ay atma tiyessetmatin. Ad nnadi ɣef awal n Sidi Ṛebbi, ad neqbel awal n Sidi Ṛebbi. S yisem n Lmasiḥ i yeḥla wergaz-agi. Ad nwali i teqbaylit. Lecɣal n Imceggɛen, ixef wis 4, taṣeddart 10. Ilaq ad teẓrem kenwi s wat Isṛayil merra belli s yisem n Lmasiḥ anaṣari, win akken tsemrem ɣef umidag, win akken i d-yesseḥya Sidi Ṛebbi si gar lmegtin, s tezmert-is i ibedd wergaz-agi tura zdat-wen yeḥla. Donc, s yisem n Lmasiḥ i yeḥla, mačči s wayen nniḍen. Ur sexdimen la zzit, ur sexdimen la lmelḥ, ur sexdimen kra. Mais ndhen s yisem n Lmasiḥ, ssawlen Yasuɛ Lmasiḥ, win akkenni yellan d Ṛebbi yeddren, d Ṛebbi anezmar, isellek, isseḥla irgazen. Aqeddac Bulus i tebrat n wat Tisaluniki tamezwarut, ixef wis 2, taṣeddart tis 12, yenna-k: "Nehhu-ken, nesǧehd-iken, nesseḥlil-iken, akken ad teddum akken yebɣa Sidi Ṛebbi." Aqeddac Bulus, s-iqqar wat Tisaluniki, s-iqqar-ken: "Nehhu, nesǧehd-iken, akken ad teddum akken yebɣa Sidi Ṛebbi. Anga ara naf lebɣi n Sidi Ṛebbi? Ad t-naf deg wawal-is, i wen-d-isawlen ɣer tgeldit-is d lɛaḍima-s. S wakka nettḥemmid dayman Sidi Ṛebbi, imi tqeblem awal-is i wen-d-niwi. Tqeblem-t mačči am akken d awal n umdan, ma tqeblem-t imi d awal n Sidi Ṛebbi. D awal-agi i ixeddmen deg-wen tura, kenwi s wid yumnen. Cqa tqeblem awal n Sidi Ṛebbi. Paul yenna-yas i Timuti, imdanen taggara n lweqt ur qebblen ara awal n Sidi Ṛebbi. Ad zzin tamuɣli-nsen ɣef wayen yellan d tidet. Ma dagi nwali Bulus yesseǧhed, ifreḥ s inelmaden n Tisalunik, atmaten yellan n temdint n Tisalunik, am inelmaden n temdint n Biri, فقبلوا الكلمة, qeblen awal n Sidi Ṛebbi. Xas wakken nettḥemmid dayman Sidi Ṛebbi, mi tqeblem awal-is i wen-d-niwi, tqeblem-t mačči am akken d awal n umdan, meɛna tqeblem-t imi d awal n Sidi Ṛebbi, d awal-agi i ixeddmen deg-wen tura, kenwi s wid yumnen. Aytmaten, nehhu-ken akken awal n Sidi Ṛebbi i k-iqqaren seg imi n Bulus, nehhu-ken, nesseǧhad-iken, nettḥilli-ken i wakken ad teddum akken yebɣa Sidi Ṛebbi. Ad nnadi ɣef lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ad nnadi ɣef wayen yellan d lebɣi n Sidi Ṛebbi, deg wawal-is ara t-naf. Ayen ur nelli ara d lebɣi-s, ur t-nxeddem ara, ay atmaten, a tiyessetmatin. Ad nḥader iman-nneɣ. Aql-aɣ di lewqat ineggura. Ulac ayen ur d-nettnulfuy, ulac leḥwayeǧ ur nsell ara, ay atmaten. Ḥadret iman-nwen, axaṭer aɛdaw-nneɣ d cciṭan. Itezzi ɣer da am yizem, ittmuqul anwa yesseblaɛ. Ittmuqul anwa yessebɛed ɣef Lmasiḥ. D wagi i d iswi-ines. Ur d-ittas ara i wakken ad k-yini beɛd ɣef Lmasiḥ. Lameɛna ad d-yas, ad d-iddem ciṭṭaḥ n tidet, ad s-d-issexleḍ lekdeb. Après ad d-tafeḍ iman-ik tbeɛdeḍ ɣef Lmasiḥ. Iman-ik tkecmeḍ ad txeddmeḍ leḥwayeǧ ur nelli ara, ur nlaq ara. Am wigad-agi, a wen-qqareɣ, ad d-ittaɣen aman, ur ẓriɣ ara amek a xeddmen neɣ amek i wwḍen ad sserwaten, ad ruḥen ad d-aɣen aman ur nessin ara, ur neẓri ama d aqeddac n Ṛebbi neɣ mačči d aqeddac n Ṛebbi i yella. Wagi n Nigeria, uɣur ad d-ttawin aman ibrasliyen, ur ẓriɣ ara même ibrasliyen ma hen-id-ttawin ar tmurt-nneɣ neɣ ala, mais ẓriɣ belli aṭas n tmura i yewwḍen ibrasliyen-agi-ines. Argaz-agi yemmut, imdanen ssexdamen aman zeɛma ɣef ay yeẓẓul, aman ibrasliyen zeɛma ɣef ay yeẓẓul, s les photos-ines irkelli, bac ikcem-d ɣur-neɣ, ileḥḥu ɣur-neɣ, imasiḥiyen ad ttwalin, ad ttnezzihen di Facebook, ad ttabaɛen wigad yessexdamen lecɣal-agi. Ḥadret iman-nwen, aytmaten tiyessetmatin. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen.